Kako se zove glavna mašina za mjerenje vremena? Termometar. Nije, sat. Dobar dan, gospođice. Da li znate koji je kvadrat i koren iz 4761? Ne. 69. OMG! Da li znate koji je kvadrat i koren iz 4761? 69. OMG! Hello! To, sestro, nisam pripratio. Dobar dan, gospodine. Kako se zove mašina koja meri vreme? Nemojte, ne znam. Sat. Dobar dan, gospođice. Da li možete da mi odgovorite na pitanje kako se zove sprava koja meri vreme? Sprava koja meri vreme? Ne znam. Pa sat! OMG! Kako se zoveš, prezivaš? Radoslavljević. E. Dobar dan, gospodine. Da li znate koji je kvadrat i koren iz 4761? Ne. 69. A drugo pitanje, da li znate kako se zove mašina koja meri vreme? Hronometar. Sat! Ćao! Ćao! Moj kum Čuta, poštovanje kume. Da li znaš kako se zove mašina koja meri vreme? Šta da je? Sat! A da li znaš kvadrat i koren iz 4761? Ne. 69. A znate vi, gospođo, odgovore? Ne, ja. Šta radiš, kume, kako si? Dobar dan, gospođo, kako se zovete, prezivate? Snežana Ranković. A da li znate kako se zove mašina koja meri vreme? Štopljerica. Sat. A da li znate koji je kvadrat i koren iz 4761? Perverzno je. Znate koji je najperverzniji broj? Ne. 69. Dobar dan, kako se zovete, prezivate? Radovan Rajković. A gospodine Radovane Rajkoviću, da li znate kako se zove mašina koja meri vreme? Sat. A da li znate koji je kvadrat i koren iz 4761? Reverzan je broj. 69. Ćao.